Asal memang pada namin nga beko pagiduan namin di godang mula-mula. Asa siajur mula-mula topa. Nung nga beko godang mula-mula. Dapoton godak sampay. Asa sampaham na mata de batas itu lusaday. Dohot na liat na lulu. Takas main. Maulah memang pada nami. Nungai beko pangiduan nami. Asal lihat panggabian, lihat perhorasan di hami punah suhut. Dohot di depan rongsa voltok namaraha maranggi. Pino pernyo pisah sabungan. Di boru bere doi bere nami. Alani amang pada nami. Bama godang liati. Asal lihat perhorasan di hami saluhuna. Narohan nami siap pun hasuhuton. Alas ada perjuntong dohita suhu supe dua. Disakapi rohan nami apa doli tarugoy ma. Idongat tubuh nami nadong di luaton. Inaroha di lakam yo sibal gosorot toho. La soma minta nakana hobari. Padong akaulaw na sa roa kaparsorat dihitak ka na marhamaranggi mulai sa raja tapong na bolos sa pesat. Upaparan nyo pisilala isabungan. Inaroha bapa. Asa dapot niya parsauran niya. Buha marsisiju ka johitan na marhamaranggi. Gabe. Iya. Ami manaro perjolo. Songono marado sumarohat tada itu ternak semua beras rosahali. Baru ter ihu anam muse. Gabe horas pita magodang na bapa. Isongori mah amang pada nami. Ya tenang gabe. Nungado surohan nami di nama Hamaranggi 1/2. Abuharo adong akahahurangan dia katik kina salpi di hami saluhuna. Asa parjul sa padohan na batu gara-gara si teluk beragul-dagul. Mogadong hami akahurang ko na suhut. Anggak madewata mga pulapul. Alani amang asa husob bahami masisugok kami na Hamaranggi. Bae godang na hopartusi.
Alay songo na mga asasoti ate. Alania hang aroben waeng. Songo siu-siu do sopa-sopa di murah suhutan. Jadi sorry madihita dengan parhobas. Asa Alang jumpa waktu makan berjalan. Indaroha. Tabuka makan berjalan. Alang jam 12 so. Sabi gedang teh. Sempat ruhut lah si Rohata mamereng anak kota. Wah mang udah. Dos Rohata. Pinta langsung. Tendang nedon na taba bilang-bilang ipandong pasari peu percari daulas ni Roha. Langsung mau si mono tuh penung Roha hahadolito nang maniuk kita nang marsibalo sama hita teh. Buah perpudia buburi anot o gabe jala horas. Odo nedon na tua-tua habangin na pori polo tinari hotor-hotor. Nakpi patuduhon na sautik dada mo matambagas di puro dah habak kay nay. Alanya mambantu sih asa patuduhan sesolas di Roha wana nabi daw parumain nabi. Asai bait tangiang asai buka parmanganon. Dia mau manai pamula di Huria. Sata bijo dia mubona suhu nami. Rodi hami ka hula-hula muna nama hamarangi. Dohok marong saboltok, rap dohok dohok marpadan. Nunga sikop. Alani tikiok pasat tami matu hama karaja di ang guru nami. Alaihu dada video depek nada. Ise waradi bancalo dia dong. Oleh tema dituatta lanok tulus pamaso-maso ni para manami do natulang poso. Sudinay tung dengan bahasa dituatta do ate.
nuaing dia caraon neng rohami ka naboru muna iboto muna sudi matahe son rombongan di boru ba patari dahon las ni rohanami do tulang dan na patari dahon na gudang alai adong do padohan ni na tua-tua dak sukot pulung naksosakot jadi balia dak sudat sobaniuhum tuhula-hula nang sipatu paum nasusadia alani diharoronami pamoruam muna las marohani tulang na posodo na tulang song ninang-inang bau nami sudi katunggane nami ate Gabi magabi. padohan nami tua muna kapariban nami narong dihutau mulubui rak mahita salu na tabayamu hata padohan nami siap bere dot ibebere ya Jaka buru nami mole ate ma molo pangiduan nami alaikon marulup-ulup bohita jala iman yan pita-pita nami di godang nihamya kapamoro muna adong wedeta nomor 135 marulup-ulup todiki iya marulupulong todiki.
Sapoto namang baru. Akapadohan ada yang kani. Naraja ni hula-hula nami di haroro nami nakin kaburu muna dohoron nami ma songon nidok ni na tua-tua ba bagot na marhal to ma diagatan tung marmeang tuk songon ni pinaboy upasahat tami ka hula-hula nami amu saluhut na basay di pasu-pasu tua magodang dihamuna jala disikat dihami pamoro muna na mangalean Matuto gabi ma. ati kadong dope pangidot ta Adong dope padoham muna kabang baru. bubuan nami badohon nami ma tuamu pande nami ate ala on nama pangujungi dang dope alaki dope oke Adong dope pangidon namin no. oke Ngarohamu madapotok kami marhikat sa pamuna. Adong paduhan na batua dihutur dak-dak kamar dawon ebeng-ebeng. Roham manobah hula-hula muna. Ihut hepeng. Las roha nami amang boru do akan boru. Ala dia dihamu na sikakna. Dicabai tuhat tama dihamu pasu-pasu na gudang. Bain na roha na sunang. Saya gawe bani udah muna. Sidur papahana muna to ari na mga ihuton. Marhitya katangin nami. Boha amang boru. Di na roha muna manobahami. Lasin si bisa nami boha. Gabi. Pai mato sa kopi perjolo mau late manang dihita na maranggi pinopardio puta sa palatua tapuna bolon donga sabol tok nami dongan marpadan ang gidoli pinopardio pilih sa sabungan nunga go las ni roha nami marhitya kaulot tadi ari sadarion dinarohamu mangalian akan hompar sa rohamuna dang tarbalos sami akan dua marhitya hite si patuan pangamuna ditangyang nami sampuna suhut ditabetu hatta madihita hasdaun ni roha tujul narion doh pasu-pasu na siya debata asa gabi na taula sidur akka papahanata mola kapakata mola ti pinapupa sa hatam dihita na marangki sa luhuna mola ti madihamu songoni makamang baruda mola ti madihamu bulos maluhata asa hata ni ma ake mang uda imate isongoni mamang permusik nami nungado roha nami siapa na hasuhutos doh supay dua rap do raja ni amang baru nami doh na baru nami adong padohan na matua madok asa tinahong mula tiyo pinato panuhatan basi tiyo apehon nang tuhasatan sayo mga marajay hula-hula nami tulang nami Situmorang tulang nami Lupang Gaul bona tulang Lupang Gaul bona niari Lupang Gaul hula-hula nama maranggi si Tumorang, si Manulang, si Aturi, Namaban, Tabba, hula-hula na poso, si Tanggang, si Burian. Isaw di ba mahamu, sada pardalam marajay, sungon na hawaraking, siya tulang sada, tulang dua, bona tulang, bona niari, hula-hula na marangi, hula-hula ni Bapa na martiluhon. O mahamu akaraja nami, sada pardalam mahamu saluuna. Pedudurian ni Rajai hula-hula tas itu orang tulang. Indok nasida alam mereng semua situasi cuaca. Semua nama kau lupa sada berdalam mahami saluhu na nabuha arohata. Do hulu-hulu depangan. Ngasoni ma? Olo. Kami nahu persang abihami. Songo padohan itu lang namin nakingan. Sada berdalam mahamu raja nami. Parjolo may hula-hula ni abangan. Ihum madohon rombongan saluhuna. Jala mangihum marajai tulang nami situng orang. Tulang dua Lupang Gaul baru hula-hula nama maranggi sagala si hotang si tanggang bona tulang Lupang Gaul bona niari Lupang Gaul hula-hula nama maranggi si Tumorang si Manulang si Aturi Nababan Tabba dohot hula-hula na poso tanggang dohot si Burian pagi dua nami sabara suhut sadapar dalam mahamu raja nami Lasongoni madihita tulang Raja Guguk tabai maudurata tulang Raja Guguk lado si Manulang songoni mabuah tu hita saluhut na butima. Jadi songoni mah hobar tuak kapagiduan ni perborota manang paniron yang kena matua. Dihita hula-hula situ borang dan yabangan rabdot uduran na sude nasian sidupe asa sali masuk mahita. Suang songoni manang tulang nami. Raja kuku nang hula-hula nami tulang nami
Lubab Batu, Sinaga, sudah mah hula-hula nami nang hula-hula na poso. Sali masuk mahita sudah. Iso ko mate. Dari sa tempat persiapan tak. Dihita nama Marangi. Laksonima, boru bere ibebere nami sa Dihita nama luna. Marangi Baik peropongan, Iso mahita sa nama luna. tua manang-manang nasihat raja di sirupe, hula-hula tada. manang Iso batugalan. mahita. Manang-manang mahita Sonima pa hita sa luna. Tapay mau durata. Buah mundur hita sa otik. Boy do. Tawagan jang. Ala hubereng songon nahado rupungan di hula-hulay. Songon na torop. Iya. Lanjut na. Iya songon di madamay. Iya. Pinatakas. Salinay. Kita hula-hula na nabag situ borang. Las sudema poparnya puta si bituama. Boru nami bere nami nang ibebere. Suang sonima nang raja ni hula-hula nami. Sada pardalam mahita salu na raja nami. Nang sonima na tua-tua na huwak kami siap batugalan. Nang salu na rombongan sa batugalan. Sada pardalam mahita. Nga ba raja nami? Nga hita. Sa dapat umunawan na eh. Amang ada di hita. Amang ada di rajai. Asa ubay pa umunawan na. Ang ada di gabi. Songoni mamang parmusa nami. Lauroma hula-hula nami hula-hula ni abangan. Alani amang pada nami. Ba magodang panamunomoni. Tangkas man. Lihat. Pete majo, kalau mana uno udah bedak raja nami. Istiqyo di pasar nai matuha muna nahobari dong saat tamu dipogun alaman nami. Seta bilok maju untuk saat kami di punggung alaman on, itong naman madala godang. Mula-mula benok kami nung saat mahabi punggung alaman to. Unak tangguh kami sonari so. Tabere keda sonari i pasaron. Oke, lanjut tok kamu terus.
Tuhan. Terlumumi apa jauh na kagiling nami tapupulunon. Dia muna tulang nami malaw. Malaw do tay. Paduli te. Doa ka na Martino Lope nang sudi ta akan nang ginora niya ka galing tatapubulon. Dia ka hula-hula ni nasida musi. Basada may teson asara pak masuk kita kamangkay nang amata raja ina tasuri pa pasahato nakawebir tadana ni naroti tamarlas ni roha dilas ni roha niya ka bergelengoton. So ngoni wala pami sangat di ta saluna. Ba ngaboy ta jalo. Masuk kita maralamat tubugunya alaman ni Gelinton. Gabi oras. Mengadari mau kamang baru. Asa masuk kami tubugunya alamat tapasatan nakaruwebir na binuan huti-huti nakainang suripadon. Badamang muji na ringgani. maju telu hali baru mundur. Abas gabe isongoni ma amang pate nami Gabi mang gabi. laboro hak may maro barajay hula-hula ni abangan doh rombongan song do hula-hula nami tulang mulai sa situng orang satu hula-hula na poso
alani amang pada nami adong padohon nama tu amadok napuran do Oktober gabir sedairi laurohan manop barajai paju pada tong hami pada dena arang-arang dairi kasai Doruhani maju dah. Ya maju.
leleng kita roon ahologi paan somona makahologi hong aleha surungan hai nunga hukorongan hai nunga hupilito iko komarong aku itu dongan matuan ahologi paan somona makahologi ho aleha surungan ai nunga hutoroho ai nunga hupilito iko komarong aku itu dongan matuan jodoh itu tahu diliti jangan sasude tahu tanda dengan diwasani uli rupani domambai rohaku tua saya seado lawan mikiri di ujungnya Joko dan Budoa Ikoton Budoa Asia Malusia Holong rohani lama bosan rohaki rahasia kusipong mai tu sudah donganti rohami nauti lehoko tua hasia Alusia
Tuhan Asia. Nongkon itu naholong rohani, lapa bosan rohati rahasian. Usipon mai tu sudero ngani, romina dileo ko Tuhan asian. Nongkon itu naholong rohani, lapa bosan rohati rahasian. Usipon mai tu sudero ngani, rohani naung dileo ko Tuhan asian. Bodong bea sedo lau mamikiri di ujungnya ingoton budoa jakoron budoa uhasia alusia. Nongkon itu naholong rohani, lama bosan rohaki rahasia. Usipon mai tu sudero ngani, rohani naung dileo ko Tuhan asia. Naholong rohani, lapa bosan rohaki rahasian. Usipon mai tu sudero ngani, rohani naung dileo ko Tuhan. Ida martabak sih dah. Iya, langsung udah mudah habis sore. Ada malu HP. Baru mentak belum balik. Isongoni mah mau datang mah di hama karajai hula-hula nami. Namanya sebab seroha. Tuaka anak kotor teh. Dari hulu kanatus kalau pertama raja hula-hula nami. Ale odo penaboy tanpa pahami raja nami. Di laut terjadi sadayon. Ale pesemarohan nami raja nami berhentikan tangan sehingga bimana hula kami. Sinu papahan nami. Asa guru sangat pada ataupun nami. Yang raja hula-hula nami. Raja nami raja hula-hula sempat doang lebih mando. Asa di istri bahu dan persalian. Oras maharaja majalo. Pas mahami gelenguna nama raja. Putri maharaja nami. Bejala oras. Sajalan. Lejolo. Jadi semua ini dihita salutnya bodan sutun satu hita nama rangki nang nama tubuh. Boru nami berenan yang beberet. Terlalu lima raja ni hula-hula ni. Tulang nami raja guguk. Jawab. Lagi apa udah kamu tujuan nario. Alani dos kamu nak. Dekat nama kok dekat natio. Lagi apa mau kamu tujuan nario. Dotio kepada lemuna. Itu semua nak benar-benar terpahami. Dalam
sama dari nama dua bodoh kami hula-hula muna pertama suruh kelas dua yang pada kisah dulu kan takas dulu kami mau dipokan dong kota pun kami raja nemburu alai mau tuh sama benar-benar batu kami martam yang mamu tujuh lenero ibu magurang pura-pura pan nami di dapur kami asa tentok lu menambah bergeser pada tahun nami kamu dia kau udah nulis tujuh lenero asa sama ini masih doang nami asa si titi masih opang kurang-kurang parauna terus sama ronda bu tepat tuh kami dari udah muna makan sekurang bulan mah di betul tadi kamu napi nasuna. Ya, salam. Jadi huma adong patuponnya karaja itu lang Jadi Sony mah raja nemburu, kalau mari kopi namburu. Gabi. Jadi kamu tuh son. Iso di kami do dan nalas di atas di pinggan nahot. Hot mga parsara pemuna pasu-pasu ni materbata atau katikin bro. Las baru di madamku. Las baru terdim mangaton sepanganon na pinatupan ni kami akatulang. 05 Nah, deke sibudurudo. Tangyang namo tamata de batar. Sahada dulu namuna, sahada duluan. Mududur mahamuna pasu-pasu ni amata nomor 2 de batar. Olo tu solo pada betar pato kahami katulangku. Lasmar ibadamu, lasmar wahani todim. Dorong naik masuk ke matua. Asa titim mana tinopa hodong nas di rumah. Oti sesaja bina betar pun tempat kahami katulangku. Amata de batama nama bayi pasu-pasuna. Sama di mahata saya kami tulangku. Mau lihat teman. Jalan kita mereka. Pasal. Baik. Angkat. Ndon deke, ido ko sa moto namin si Dukpul dan Igoton. Ayo nih semua. Oke, tempat mo dulu. Ya. Sama mo ro masamu, dokan yang masamu, so kamu. Berkemujudkan itu sebelum perbahasa po, dengan akan nama kubasi. Dalam kamu? Ya. Sudah aja. Tadi ya si. Nasi kopi. Halo. Oke. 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 Jadi saya video aparaku banyak. Asa kalau kita mangan, turutin dong pencuri ini. Oke, dulu rata. Di rumah tangga tadi baga satikon indah langsung saja kepada kami. Agar mandi pasu-pasu di beta corona pasu pasiro hadi hamusin nahu pasang api kami. Raja kami sa doho naik masuk padohan na tua. Ditinat do pa hodong na si rumah. Ortu songa dipe para mangarot tak karaja kami. E bata pa mago ka pasu-pasu na. Mau late. Oke, saling pandang ya dari bawah tangan. Ya langsung aja Pak. Oke. Suapannya. Nomor pendidikan ke Bapak Putra Silang Sabuan di Kabupaten Bulan. Bapak Putra Silang Sabuan mulai awal kata sapu sono ini. Bapak Silang Sabuan. Nomor presiden. Akariku. Guru dideke. Moro betul saya terjoro tiga pangalat kita sudah pasal wakene. Dia satu. Nomor tiga pangalat lagi Arab simolo sudah. Nomor guru dideke Bapak Silang Sabuan. Mulai sa Tabur Raja sampai satu Deke tuak na dong tubuh nami. Nama pingkapan Tumaro Doang Gidono. Amani Putri. Naroh pasama muse. Utarap ni Boru Jabu. Nama pingkapan Tumaro Magpas Opri Kwarta. Siga lagi pasaribu. Purbadaho anak kona pasaha. Nah, Nama pingkapan Tumaro Tua Opras Mauli. Kubasnya berapa? wanita sudah. Usaha langsung pakai untuk Bedara. Nama pingkapan Tumaro Amani Apri. Sima juta, loho peparana. Opu ucok Nama cikro. pingkapan Loho Opung Ami. peparana. Opung Sobi. Mula tema totong tarot tutuhani. Ala totong diiring-iring dohita. Dileon akahi pason ng las roha dihita di balagay di bagas at tikyon. Ala ni matong nang donon nami. Tuhamuna anggiat ma molo di haroro nami. Olat tangi yang nabal garo na busi banon nami. Molo si jamon na tangan. Tuhat tayo to. So ni matulak. So parta para tu rajai. Dia katulang malpati tulak. Nang donon nami. Kami matala horas. Tu ang ginami dison nama jalo paso-paso. Hami pesi boto ada sa tabi tulang nomor siya kita. Polo hami so pipi na marngingi do.
percabar tulang. Alay ala soasi kok ibere kami nak ketulang itu rono ham tulang. Ibe kami tabana ido tulang. Paumay di bagasan rumah tangga muna. Satawi jo. Ai sopa marhula-hula. Boleh pergi rumah tangga situ. Nah huboto. Malang na dia pelek kamu tu au. Asal sia sopa. Ala songoni pada dia tu dihamu mengalah hau. Au mesti boto ada dau. Atau songoni do kabor. Tusong dia benon na boy. Songona tulang. Tibetunan masih lusak. Nara hepe ngoile apa? Bolo ulau di batu galam na boy main namuna napak kita. Alay ala di son. Songoni ma. Kebetulan oma sopan nasi kok tulang. Na boy pasat kami. Dalo tulang. Napa na lu si betulang? Oma sopan nasi kok. Oma sopan nasi kok. Nang kabilili kita. Kami di son. Songoni do ubari Apa? di son. Adong do penguanina. Masuk mamur. Bama jo. Tutulak telu beba. Tutulak telu bebadu. Sopa. Molate di bagasa tikyon. Mau lihat mak. Mulate nang dituhata. Ison na poru. Baju muse. Rohami sian Sopai. penguata. Ima sudah tulen. Sopai. Iya. Jadi Tuh tulak nami sinaga. nami las marohami. Doholu bebadu. Di badamu doho todim. Sinaga doholu bebadu. Saya mau tujulan nyarion. Saya di itu pahitu hatta maparhai pasomu dan naporuda. Nomor tu sinaga. Kalau taringo ni silua Opung nami sinaga. Siat tuhatta Doholu bebadu. silua. Oke. Tukolan ede puji-pujian pe nah maboy terbaik kami. Songon Doma muse. silua nami las Soba nami. dan naporuda. Sok songon Tura dai bangulian ni. Tuhamu Dapung. dua si dohonon nami. Nung nga mabentuk Codang. matang kanay baru Codang no, hamuna. pasir di sana, pasir di Dos sana. marohamuna tujulan nyarion. Songon hatan Apa na beres? dua. Pengulhamu mai. Asa mo ito bagi? Opo ta beres. Si orang. Mga luluy akan nariko di parnguluon. Jadi songo padok ni hala amang uluan. Songo padok ni amang uluan nak amang mantan uluan nak kaning. Halamang bao pilit tamu tupunguan ama nang edakku pe manang dia pe inasada ina dua sarupa de. Wah. Dom maju sulang. Tu hula-hula mi warga sangka, kau pumur ni mau. Baru dia pumur ni. Jadi saya baru si tiruom maho edakku. Baru paulan dia bangun musa sinaga. Baru si panutan di keluarga ni marga tapu polon. Nang naboru di son songon anggaran dasarta. Hita do na patupahon, jala hita do na majalo. Jadi las maroham dana poruda. Songon hatan na tua-tua ascim main na tu sira tong gitu gula. Bangunan nama muda pak Kalimantan sinaga. Jolo ni arion ba mau lihat mak hatahon hatatabaan. Masa tamu. Wah. Bakal bangun saya, pak terus. Bangunan dia pelas bauni. Barulah. Bangunan dia pelas bauni. Ini anak kalau begitu lah kahai sih. Bangunan dia punya perintah saya. Barulah dah penjaga. Marulang dah penjaga. Barulah dah penjaga. Bangunan dah bandar nak musik setangka. Bangunan dah bandar nak setangka. Setangka. Ulang kami setangka. Kemudian ni Kalimantan musik. Aku itu ke Kalimantan. Berkali. Lihat, 12 dulu. Siapa? Kalau bangkau. Bangkau. Oke. Baru bisa lupa baju. Lupa baju. Lupa baju. Baru belum kau. Roning gola atau bening gola? Oke. Baru pengkau. Gitu? Oke. Mak.
Sinaga bersuara. Oke. Iya, kamu sih. Bangunan nih. Amali Maria. Napela. Napela. Baru mau pakai wajah prim bakar. Oke. Iya, oh sisa. 5 juta kali 5 juta. Arwah ke 5 juta di. Oke, bangunannya baca prima bakar. Oh iya, ada perjuruan teh. Oh Sidauru. Isi hari kan Cibako. Oke. Sidauru. Ulang nabi Sidauru. Baru selesai. Oh, bar arwah. Baca bartu ulang nabi arwah. Arwah. Nakarong bro. Orang sudah mengatur. Bar arwah. Arwah. Baru nak turun nabi tambah. Dapat jabar turun nabi tambah. Paling sirana sorong mo. Kuntum, padangan, papahan. Oke. Isi besar dekat kaki. Oh, saya maju dulu. Ibu maju saya sama turing. Jadi orang. Anu jual paturing kita mah, jual berapa? Bok musuh nama dia. Kalau sudah, ada tak batu deh. Di jalan dari timur aku kan? Oke. Ya bisa bukan kiri. Paham sama kita. Asal wih begitu terang sekali. Tetap terpilih dan memilih Menap. Oke Pak. Nami untuk pemain dokong berwarna. Iu. Yang bangunan di huruf koro tupai dokong kukuwatia. Yang tidak kamu.
Nyoma. Siario, pria kali itu. Oh, no. Cukup paling dah pukul berpahu. Berpahu. Sebenarnya. Aku semua hawa para pesannya. Para pesannya. Pertama juga terpelukero. Benar kau, ya. Nama percapar tu kau pergi kau percapar. Nama percapar apa sih? Tu abang tua, pemain ni betul. Oh, pecah sih. Nama percapar tu parang ni, dah pukul dah. Tapi nunggu. Nama percapar tu parang dah pukul ahok. Nama percapar tu parang dah pukul telah. Saya jakon matuhata, gaya berumah tangga na bahagia ma. Okey. Nama percapar saya, tumpar pemanisia. Alani asa pasata mi si pasaton nami, nama lo nami. Nama percapar tu paling pejabat tua. Nami asa ujalak kami bona hasuton. Pejabat tua. Oh, Dorajaku si Baluai. Bukan mula. Oh, Dorajaku para si Rohai. Oh, Dorajaku haholongaki. Oh, dosa sudena nabi ati ngoluki. Di sinaoro kono sehujohon dinas tiroha kormu sehujohon
boru anak ibe beretai ima buruta yon nami pasolan kena parak menakin siapa pada pemangitara kebe juga siapa pada bulan dus menungainon Iya. jadi siapa pada pubasi hama hamu apara nami si jalo patulangon jadi si dohon nami tang dohonok kebe na boru tumorak pe tong marok kono na boru tumorak tongan di begasmu dari si dohon nami boruk puro boruk boruk do borukku langsung hatta ipasu-pasu Tuhan ma burutay do hilatay mangulahi mo siya burutay itu kita do parkelengot tay hidohon nami agiat matu sadara tagyang ta anggiat ipasu-pasu hatta burutay do hilatay gabi maranak barboru gabi siya ulo ajari sogoti si pasangat tulang na do si pasahati na gula-gulana jada sidohon nami dapat gudang bersidohon nami rapat mamasuk-masuk do kita ibu burutay jadi holanon adong tajaro sinamo ni burutay sidohon nami niang gurang do jalo hami ada tung mahawe non tung otik susah dia pe sinamo ni burutay na pinasahan nami bahabe non atakai bodo hita do takasita talubu wita boto do gelek taon ya bercatu sama hita atta nulu be gubo to do orang jadi tung susah dia pe nak kita pinasahan nami sinai burutay agiat matu hatta na masuk kita salhuna hidohon nami tapurak di sebagai gading mah di atas ni pangiringan horas gabi mah kita lamar hamarang tujuan narion ida tuhatte mah tutong di kita roh na marsebaruan tapat ado tajomna na diminta hidu guguna ungata kasih ta marsebaruan asa saya tangiang ta tuburut tahun agiat mah tua lakat tua si korung burut tahun tua narak mosogo tua boru songoni mah kata nami tungotik susah dia nakin sinamok di burutong na pinasahan nami lasma rohani daging wetong lasma rohani to dimuna gali masalah horas ipasatai ma sinabang ni buru nami burutai Tajalo mah. Sada marot man jalo ya. Ano makita mo jalangan? Alay secara ya mulai mai tamu tepat anu mai tamu jalangan jadi lus marota muda lau mamasu-masu hamuna keleng nami sada doha mitong tulang muna bere apa kejangnya durun nami alay kira narong lasing roha merdongan sian bagas basa bulura si gudang be guru tulangmu maju huduk budi dadao alay ko sampai songonon baru pe asasaw aka sirokka ni tudi muna ya dong daw na tanah parsara songodido ito ni bon di Jakarta haddo nale dia hido anak ni naboruno asala ni kateng na kan alay ko baga dunya do burutok kan sama-sama baga do alay baso do songoni alay no pitebay hami gu ano secara khusus tu lah itu ite alay lapatan na tadi do na marsipasang apakan jalan asomar mereka tiga tido hami aka hula-hula muna asomar ide hidup bajulu besong ni aka parak kodo si jalan marak pa mima tong jolo puna suhut do lapatan de si adong hari di rohanami sada rohanami manangnya kok kamakagelengi aga benutua asoga be makana poso ido anggo las rohanami alay alani apara doli setawi mete tong udah hitanya sada alay sikko nak kau humma daruli dohami nang dia kajuhu na jagar na pinasa ni keleng taon ipasat tamu tong sian upasuti songoni do sinamuk na pinasa ni beritau na porutau daruli do kami dak kasinamuk na gudangi basa na basa do tuhani saha matutu sa rupon na kasih tua artinya bonani ari si pasada onar bulan gabi mak aka geleng tahun alebereng betak kasih takah hula-hulana marsi matutu alani apara duli terlumobi tuinang udete mitor porko nakikatami saling tutur kita marakang maranak maranggi lah seruah nami pos maroham apalagi usah diri som
Taku merdei perubahan ka berutos. Ba, saya na ready daw mengajar-ajarin sida. Asa gabe rumah tangga nomor 2. Pos maruham nang udah. Turuk doh kami sonak kaya nakomu. Lau pengeluluan ni borumo ni buto namion. Jadi sejarah-jarah nami doon. Asa si pesangap itong-itongan ka keluarga ta terlumubi ma itong-itongan ni keluarga tapubulon. Ala ni pepeng sa rumah tua maho payo diuto kami kaya nakomu terlumubi marhiti helamon. Bodoh wapun. Kasih benintangan na doon na swadong. Imana king sunod ko ni bapo puhobi tabotor keling tu buhabe no nasib na dope si benintangan na doon na son pasang apok kita. Tu sungod dia pekanang tajole kasi mangasi mamarhiti katangyang tujulan nari. Buya kena jagar benon nakagaling tau kita. Doka ari namangiu. Arani sa ni sulma sa tubutin ni tigaras. Nga saat dia kasi namok nagurang. Japar nagurang tuhita. Na pinasa nakagaling taon. Saat matutugabi, saat nakita sa luna, oras-oras. Alani, ilalarohet amang pade. Kami na mga uhon, alas 6 do kami. Tutong do kami, marsi tukul-tukulan, marsi aminaminan, marsi poholan, jala, marsi ababulan. Atong, ba mana tak kasih mete, asa marsi jarang kita, pas satu nakapasok-pasok, no, tok kagaling ton. Beda mong ma.
Samot. Mulo nilay ni ulos buido taboto. Alay mulo nilay ni paso-paso ni debata. Dagtuk gugut tado kamalota mga dibuhi. Jadi pasaton namin na hurot isi ito, manang sungod dia pe, bentuk ni ulos, pasamoton nalos pasaton namin. Tuho, las madaging mo, las marohanin ng tudim, unang nilay na opering. Paso-paso na siya di bata, ima si tayong ekonom mo maberoham sonang. Ito na, jadi pasatamin nung ngayon uloson, parhitian namin doon, mangidot ba mata di bata, asang giat, di paso-paso di bata. Ano tujuan nyari? Asa si tubuan lala tubuan sekoru para meme. Tubuan anak tubuan boru. Jalan dengan mume satu na sauma tua. So koni manang doh di ho ito. Pek-pek sauma tua maho. Pai ring kapahop puha duan. Satu nomor nini. Pas-pasun dia mata nomor 2 di bata. Jadi si donok itu las maroham itu dim. Mau ni donok itu dah? Mau lihat raja nami. Jadi para musik nami. Nak si tidi-tidi si tolo-tolo nak suruh ko kami ngay moto ya mang. Pasahaton. Ulos pasamok maham yang giat pasamok na uli. Ulos no pasabot taman no to iboto namion. Masamok na dinggan. Dito nga itong kanila kanan nang doha ito kapinapar na sugod. Bahay namang nakapar. Oke. Shooting, Shooting dia per shooting. Kodak je kodak. Nga. Aboy, oke. Bejo hajolo sahali. Unga ina. Oke. Senyupo itu. Ulos kelaon, adong siyotol honok kutuho burku. Moloho ala liling doho di pangaratuan. Jadi hurang dope ang kusyen kami akan naturasmu akapuda manang singok-singok tuho. Marpangiduan o itokku. Da? Ikon gabi keluarga na din kamaho. Dito nga tonga ni keluarga tapubulon. Asa lasruhan namin, lasruhanin ang doho aka hahanggim do naturasmu. Nalaw pa ihudihunta mo sugod. Tarsingo di keluarga mo. Mulai sa deryon, nung resmi maho, nagabi keluarga ni Tapubulon. Jadi ikos sibulas ni Roha maho, di keluarga ni Tapubulon, so kung di man ang doho di keluarga sa tumurang nandiyak ka, naman ito kasahu tapi na, kakatula-hula, ikuraduk maho, nabaduaho donok ko, sipat-sipat di masa haposo mo, so tungibat to kuburu beda, ho, nung nga marhasohotan, sohot inna artina so siyan hapo sohon hot di hatuaw jadi ikot pasegaran mo madua da mulo adong kahahurangan antara kamu mulo keluarga
mulai dok tak berbeda setiap amat dok nau tadi di keluarga dengan dong naswa dong beda alai bedai udah sampai terputa udah sampai kada sampai pada udah gudang nuai nosong ni orang dolan yang soal nama sih makepok kepon dipakulinya matang peduli on saya ada sifat-sifat perubahan dari tokulah di terburjuma ho asal las rohanami las doho ani keluarga takubur mamerek kola so kani manang do di hohela muluau at pigahay dia ison ane pigahay lorong sok kubereng sa paruhahot no perlakar komu jol manabega bertanggung jawab doho pangiduakku hela so tumuba sifat-sifat mira malah tabay malam tudinggan na asal lamdinggan kay orang bunana so kani manang do di burkon nah hurang lubi burkon ajuda dokter muruki nangek dokter hatam ya nah jadi berdua roha mamu asa toktong merlas di roha kami kamu betul lemerlas di roha ma dalam sangat nak kami seluk nak kaki kami merudung dinggan kamu jadi si donokku ada sopan kami urus nami on ima urus helaon donokku do songon digot ni na tua asa tu bolak nak mena itu aku cuma si koru di dodok di purga tua si tubuh anak mau dikeluarkan tepu bolot doh boru dong amuna may sahatu na sa rumah tua matutu molo dunga dong marianak ko niba toto sehari gudang do hinarik ko na alana nung alam dong petanggungan jadi tangiyak kamu tuh debata asadaha ko kapasupasui donok ko masong duduk na maduay pakak men na penjakitan ni hotang dinuat siyang pendidikan mana tu dia pihak motong mengalahkan asiba rohani debata saya toktong mak dapotan persaudian matutu raja jadi petuduhan yok kuma belitang menda pagabi natina botabuan arimu na dugabi mor toktong hot hamu marsi porotuan matutu sudu minna sahat tubotian di tigaras pasaton nami ma uros selaon sesa mabugabi satu na horas matutu par musik nami baik macam nak partusi si dokter nana. Boru rahasiaku, boru si cantik-cantikku, nabasa. Nungang magodako, naikon muli namaho, boruku. Dahasia dua peboru ay nungaro berok kami lelaki di mga janaw jakon mapasu-pasuli natorogi lanjut percuma apa luhan batu resi ado papi sayunang lupa hoinang maluhuk si batu abi asa kadang boru di raja ho umanak lanang si karu jadi dolok di purbatuan kubuan pohon baru jalan sahur batuan cuat-cuat dari nang dohot lelaki ingok mabadan nang diuduk mi dijalani pandidai
masirang sosinirang ni hamatean idohata itu hati. Mulak ko tepat, tubuhamu. Horas. Leman mo siya, ito akato bang inoni. Ulos, hilaw mapatahan. Bison, pasatami matuho sa derion ima ulos kela. Ia ulos kelao, bertanda doon diho, bahwa sana naung berkeluarga ho. Jadi molodung, matahilon. Molodung ho pasatami ho. Nabatad dahon naung kasahot maho di perumatan kaum muda. Nga na tutu hape au, nga ape. Jadi bono mutu paradatan. Molodung paradatan kita pubulon. Doho markas itu orang, doho akahula-hula. Buat damang mon, tu paradatan dah. Ang ko perjuji nak pada perjuji ni aku, alai mo lo, builo monang-monang, babuat petaho. Oh lo. Horas. Nariak am bro. Ifoto lo Pemar, foto. 5 per jolo, 5. Iya, 5 per jolin na 5. Asa mangara dia mah. Paraman. Ima na mga ada nagok. Ima bere nami, buru nami. Ima keluarga ta. Marhitay takas wewere kami hasadon muna. Lasrohan nami akamang buru. Marhitay lasrohan nami wa kami uson ulas taro rabu. Agia ma toro akapapora muna tujuan nerion. Paso-pasoon itu hatai. Hirohon nami ay gia ma tujuan nerion. Lam tusadana hamusuli tubuh-tubuh ni iboto namion. Asa takas boy sa rumah tua totong talumubi ma iboto namion. Hirohon nami tutu tapurat ni sebaganding ma di atas di panggiringan. Horas gabi mahamu namar boru namar hamarangki. Tujuan nerion saya totong mahamu marti panggiringan. Baik ma ulos tay. Tuh iya. Opak nai manung ano? Iya pasti, Raja Rami. Nakino nga kay pasata mo sorpi? Pasat mo to itu. Oh, tuwi siya pasata ni sorpi. Bona suhut. Oke, gabi. Nga. Terus ahema muna. Opak nai. Opu Bastian, Naboru. Opu Bastian. Idea Opu Bastian ni. Baru Pak Erik. Saya dari Sorpi. Dia Sorpi, kamu Sorpi. Perang Mudan. Berarti tulunai mah, tulu. Opu Suhut. Isok kesot. Dia Opu Haryati. Saya dari Sorpi Raja Rami. Olah. Pasat Tuat tahu na tulus tunguluta. Takas doi. Siga janguri lihat tuate talumi hamuna. Akamang muruna boru. Marhite nang marhasotak kape. Ima pahopumi. Ima boru nami. Boru ni hula-hula muna situ orang. Marhite ilas roh nami pasaton ulos to rabu. Hirohon nami. Ang giyak batujuan ni rohon. Ador haduk kami na tanggoy ho ni lobu. Pepeng mahamu sarumatua. Di tenggeng mahamu sarumatua. Di risma hamu patugu-tugu di pampu. Matuto gabi Raja Rami. Pas tahu ah. Dapur kembang itu. Oke. Horas. Dari songoni mata baik. Songoni mara dos marohatta Raja Rami. Dos marohatta lagi. Kaholong marasi. Songoni maroha itu susun. Perjolo mah siapa panak. Patadahon las rohanami. Ala nung ngajupang sirkwa nito din. Asa nga hol sorohan nami takku. Buhana maburko din araku. Alay. Mahape dang rekko na laroha. Do tiba-tiba sa huboto mardongan do berekon.
Alisa pada hubigi berita naneng rencana merhasota mulai ate bari Tuhan. Jelas rohan nami. Merhiti itu di haroron nami. Anani las rohan nami. On molo uruson ikon nagabi mapen las madagingmu las madoh tudim di tangyangmu. Atangyang doda molo hami pasahatonon paghitiad do. Ang kuna pasahaton pasu-pasu kunat di batado. Jadi kami maparhitian nami ima urus torok rabu asang giat torok dihamu las niroha gajang nang barita nauli dak dabuk makasi las niroha hanot tuluran niari jupang na lidumu dabuk na tinalan mo sinong ni majo si donok kito donok kuma o dak cocokan non na pertano te isot hamu kan isot damu nah atong mo ni donok kuma sok ni nama tuai. Nah, ari lang naman kanto men na nadurubian. Daging mo naman aso jadi sirang to di buma tok masigong koman. Matutu. Nah, jadi si torok ni nakana masih torok ni rating na torok mahajuan anak do boru dia muna jala si tok kamay pakai dahito. Matutu. Sa dulu pasahat boten di Tigaras. Puasa kami mau uruson noen ni masih torok rabon. Do nagurus nagajangon. Say horas magana gabi saha ma tudah horas-horas. Para musik nami, tayo ulos na partusi si totoran namin. Bay na rin dyan. Namaripuro ni bay. Dok ya hubigi din si tumorang. Oh, parudi-rudi. Adong sada parende. Jadi baik itu parudi-rudi lain laguna. Adong sana parende terbongkar jalan terberita kalau marude-rude kalau musik
Wala tayong tu si Moloh Masudi. Ale utong marta kamar judorak kamu. Isi lae hadir songon udangan muna bahwasana neng marahasotan hamu. Jadi sedo jojong mahami patadaon lasni roha bahwasana nga sikop bae hamu rumah tangga. Jadi pangiduan nami akai dutom. Ba songon hatana didokon opung jepri naking hot madi hatuan. Jadi sadarion pangidon nami akan gotom hot madi hamu diaka hatuan muna itu dah dot leda ataon hata sitabon. Molo songok kami le nang goto nami tung masalayon lasyet dorohan nami dung mamuka rumah tangga neberu mahamu di bagasa sadarion. Jalan akan yang mangalak paso-paso berbagasa mahamu siat tongan di bagas ni huriani ima marhiti nakkan aposonay. Alani jamita na binasaha nakkaning lae dotoy watoko. Ba ima modal muna di kekeluarga muna. Asa ang dia matutu dapat akan ini dua muna haduan jala Jepang na jinalangan muna. Tusi musya ito moloho ito molo dak salau jauh beda dora umur mudo lekor. Nyan molo di tara buru-buru pe ito atong be marumur ko ito. Jadi alam ni buda nami siyan hamyak kay botom ito burjuma ho ito dinamar keluarga terutama may keluarga ise perjolo sa heli tapubulon uduk tu si tu kami baru tuak hula-hula muna basude naksongoni akan nang merdongak kota molo burjude hita ito akka pasu-pasu pe hatok doro imalaban ito nang sohot to di bagasas sederion artini na sohot ito imanino na soma ho di haposon jalaho maho di hatuamu nakaning songon mola dong akaulaon kebetulan mo kira ison na mahita tinggal molo lekon huboto na ringkas doon jadi unang ala ni pangalahoman non ito gabi hurangan non lekon mangalakat to sa ay wala do songon siyan marembes hajebu nah jadi mola dong akada ula pawor ha ito lekon nah, ido do ba sa tadaho gabi ina di keluarga ni markata pubulo nate jalahami pe lasyama rohan amet tong babigi jadi asa dohonon nami ma song naman kobe hatani nama tua nama tokon bintang narumi rismen na tubun na sumoro anak peho di ledo to ito riris burumu pe tung mas saya toro ma tutu ima songoni masaha ni hatanami ito molowe ipasatami naking ulos namion itu perhitian dutang yang nami tadi bata anggono sila pasu-pasu buat di bata do songoni mak jadi ala amak permusik nami anggon bena perkirang-kirang kami kasih tu orang on kirang-kirang ini apa buah masih kon hudur oke songoni mak ya nagirang-kirang ibay margilap iya.
Botu mardua roha hodi hatam naung diuduki. Anggo salendang pinang idomi paso pusi holmi bos maro hamidau sadarion sahat mai jala mamua matu pamilim sebulan menama pasahan maulata masu latu gereja tiada nak dohot kita ikut bersirah holongari naso jadi bersirah sosinirang ni hamateani. Habang siha berhoda tubonani apa paga joma nahurang roha doa ka joma sigora kata didurung inang haruti mangal jaki dapora-pora burjuho kita makuli asa tadaho boru tumorang surle inang surle rapi tabarete si bandaguna be surle inang surle rapi tabarete si bandaguna be diduda di kaurata bahelomba parbodaria matua icang ni roha dapat tujolo ni hamagoa didurung inang haruti magang jaki dapora-pora burjuho kita makuli asa tadaho boru ni raja surle inang surle rapi tabarete si bandaguna be surle inang surle rapi tabarete si bandaguna be. Anong lupi kata ba daw niya kalaring katalubi siya nakang? Pasa maka. Oke. Iya. Ajari songonima. Terluwui matuhamu para rami naro sipat bugalan. Hatay na matua do madokon. Jolokin na partubu jolok ado. Jolokin na partubu ko dengan ado parhudul. Kebetulan na para rami on. Abang namo kebetulan do kasta para rita muna ba di hutata. Inarohanami. Alahami andosian parbuanon. Inarohanami yan. Hamu parjolo. Baru mangihuman do kami muse. Aparam sudah talu parbuanon. Dihita sudah talu mobi hita papai no pemangitara. Songoni mahita. Sudah mahita papai no putas was setemorang. Tada marohata. Saya parjong-jong mahita sudah. Dari songoni maro mahita sudah itu sor. Tapajolo. Kebetulan kuberin. Alai pengiduan bolu-bolu John nami doh biadok kakang buru nami. Ada bang na bahabe
Bola rekor apa hula-hula do hamin dah makabur dari non. Sila iburu jubu hita mak do suratan non nate. Dari songoni maro mah hita sudah sudi. Jadi margeser jo hita terlebih hita ka. Oh loh, tolong sepiga huber kita sibitu aman arok sudi. Do paparan de petu pemangitara. Saka ni rohami ngai pasau tu habe. Hidohon nami liling ado pinetena hato adong ne diuna. Paimahon buru ditulang nai mahabe berana monate dari sidohon nami terlubo bituho lasuram nai jokura anggia matujuan non pepeng saroma dua ho pai huti ho dakka geleng mosaluhu nate dari sidohon nami ma sehingga dia maho marat marburu ma marpidok parhorate retona dari soni ma tanami tiwo tanam terlubo bimatu hela nami oh bolate bere marhoron unang gabeahan musubi tunggu kotarida tulangi dari tubur nami lah dari sidohon nami lasuruhan nami bere hasian do tubur hasian sau sude sakak ni rohatta dari paso tua sude kon periwa mido habe nalau parsodumu dari sidohon nami anggia ma ipasu-pasu tuatai hamu tujulan narion gabi hamu marana marboru jala sidohon nami cong kata ini si badita nakito marhabosak kamu tu Jehovah hata di Joshua do nata surat di Joshua alayang guau dohok dong aku sejauh hola Jehovah do siwolan nami marhabosak kamu tu Jehovah asa Jehovah paturana kamu na terlebih di keluarga na baru hamuna manganak kamu kamuna tu keluarga jala si Yonon Joni dolman nama ho berek dua mani harapan Joni manang itokku jala si dohon nami seunang mariak kahamu ira tuhat taima dua munak karoh ramar syatusan jala si dohon nami adong sada kunci hianau ingo siat tulang mon ingo siat papam jala tangiang do Riko ni sudina sa ulo di keluarga. Sidohonok ko tuhamu. Ay pohasugut. Anong pasotik kamu na. Doho berekodo ito kuna. Ito martagiak kamu tutuani. Bol so may ngotomu. Besak siya na mo. Anong kata ni tulang. O puhupiya tu hita. Boneng marbeda hita non. Iko jolo martagiak ito hita. Bodo bero muna songoni. Iya. Hope songoni. Boneng arong berekon so na pasoti asing buhi di berekon. Bapak di sianu. Mana ngawani harapan. Hata di bapak do puhubiye. Boneng berbeda kita bertanya jo. Eta bertanya kita. Jadi songoni mau bereto. Boneng berekon asing burkon. Tengok tuh tani. Tulangi. Bohong ngai letur surut terus berberaton eta bertanya kita. Bohong bertanya nimu. Bolororo pe berbeda tua abena kaglo biar tapi. Tangarong bi. Ate dari Sironami. Anggiep madura do mamta mamasuk batu hateda bereng mah torok ni subi. Poparan ni sibitu ameison. Maka lasus subi. Di pangorium mon. Lasuhana subi. Memang kai mina saya legon baru berhon ngai narwana bi subi so. So ni tampak berekor. So ni gateng. Habe. Iko burkon do habe ko manglegi do habe ate. Mulai ate metu hatai ba. Mulai ate metu hatai. Dari siro nami rat hatai ina metu do siro honami. Jong-jongin ni rumah ijuk. Nilabung ni rumah gorga. Pinita ni ulaton. Ilihat tu hatai ma tu hamu anak nabisu. Do boru na patas na malawar roha. Dari si honami pakai ina hotang sinarak doktor isya badian manang nahudia ho bere do tobur mga lui yak kangulu jomu do jomu madiho daron dia kapar saudian dua mahriara diholak kolang ni huta dua madiho anak nawar sangap do urak kasih buat dua dari si honami tusong ali pe ulos na pinasa nami non unang kaulos si berko bolosi partolo do patu pere
Aray si unam sitoro rapu pasaton nami. Makira may siya na daw, majo siya na jonok. Pasu ni tuwate itu hamu saluhna. Jadi songoni mah parmusi nami. Naitakas cuma saton nami ulos sitoro rapu. Anggia igogop dina sudi. Pasu ni siya kami tulang na. Bamajo musik na ho partusi. Aduh musik na. Nakadong. Oke. Nampolay mga dia, nampolay mga dia. Nampolay na mga dia. Langsung. Asong siala uluy dabar buani balan Yudor sotar dukduk iponai siala ngalan Ade na gutur adi gantar marhasonangan Hutan mga somangan asal matulus angan-angan Balik ser-ser masa lendang Balik ser-ser masa lendang Bek-bek Balik ser-ser masa lendang Balik ser-ser masa lendang Bek-bek Bulung disari dan laba-laba Iau jalo Itu si boriban Kapare ke liau jolo Dihutur nakada kakadang Nakebeng-ebeng Bulan-bulan ku tangga doa nanti Nasomar hebeng Balik ser-ser masa lendang Balik ser-ser masa lendang Beng-beng Balik ser-ser masa lendang Balik ser-ser masa lendang Beng-beng Bulu disari dan laba-laba Iau jalo Itu si boriban Kapare ke liau jolo Dihutur nakada kakadang Nakebeng-ebeng Bulan-bulan ku tangga doa nanti Nasomar hebeng Balik ser-ser masa lendang Balik ser-ser masa lendang Beng-beng Balik ser-ser masa lendang Balik ser-ser masa lendang Beng-beng Di pasar malam barung-barung, rum-barung, rum
sapu sudah haposon bukuk tak kurung sapu masudai tunga batu hati di pina masuk kunota manang peha di rohata aku tuhi tuhu pikiri doi tumahoku kasih ampudari Judi haposo ota Judekan hubung kata Aku tungi tung selalu padoi Masih holau Saireng pulang kusi Molo matua hati dagingong Salpu sudah haposo Hukum tak kurung sapu sudah tunga batu hati di pina masuk kunota barang peha di rohata aku tugi tunggu pikiri doi tubahoku kasih ampudari Rege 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 dainang tertukali tertukar maho itu Rege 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 tertukali tertukar maho itu Rege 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 dainang tertukali tertukar maho itu Rege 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 tertukali tertukar maho itu Sada dua tolu dainang ujung lain mencari-cari damai cocok tapi disong jumolo hami masa tapi damai rege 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 dainang tertukang maho itu rege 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 tertukang maho itu Rege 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 dainang tertukang maho itu Rege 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 tertukang maho itu Tangan teboto dainang ujung lain mencari-cari damai Drop abi dison Pangeo goti pangeo tangan damai Rege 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 dainang tertukang maho itu Rege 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 tertukang maho itu
doli pertanda nang persadabi Maluku marga tersongon manuk nulis nilali humosik kosik nang mersoan tersongon manuk nulis nilali humosik kosik nang mersoan dunga gudang bitikio akabawa nasibatiho pangalahona benung asipan daun maralo tuanan bata aidang tandabe damari boto dohot perdalan marsi dioba dunga gudang bitikio akabawa nasibatiho pangalahona benung asipan daun maralo tuanan bata aidang tandabe damari boto dohot perdalan marsi dioba bunga hutahi be alu-alu jalahu bege sada barida ala digate isi doli gawe si boru murah tergoda ala digate isi doli gawe si boru murah tergoda bunga muda ditikio akaba kasih petiho pangalahona benung asipan daun maralo tuanan bata aidang tandabe namari boto dohot perdalan marsi dioba bunga muda ditikio akabawa kasih petiho pangalahona benung asipan daun maralo tuanan bata aidang tandabe namari boto dohot perdalan marsi dioba di bono hau tubuh dinolokan takas mai dosian kadawan orang mamer halang namalo tertarik dor haku dopako di bono hau tubuh dinolokan takas mai dosian kadawan orang mamer halang namalo tertarik dor haku dopako Sukuni donari tamu kita halang odina dao makosi doli di kalma au Sukuni donari tamu kita halang odina dao makosi doli di kalma au Jok dong si doli pergi buat nama lo tertarik dor haku dopako dan beue toko lapi arka ai ho masih pakodaro hati Jok dong si doli pergi buat nama lo tertarik
silidung mau masang akadek dek akada butuh monana ainung abang so minum jala marsan tidak pange oleh si boru nama baju harapirnya silidung mau masang akadek dek akada butuh monana ainung abang so minum jala marsan tidak pange oleh si boru nama baju diri pudo adong beruni halang dabu aton dilagak-lagak misi batu yang kosot orang dodi begasan ada batu boha indah dah haulo wanau lau atu jauh lau bodoh budak moto tu bodoh mandidaina ditorui sinoli patung boromon ditaoton ibadah kali-kalian lau atu jauh lau bodoh budak moto tu bodoh mandidaina ditorui sinoli patung boromon ditaoton ibadah kali-kalian indah dah boy pa oto-oto yang ko jemana usoma berpikiran yang ko tuk kalau di hata dodo hono kadung ko hahu jaga do berkin harian horas Kita kena berpariban do akan dari hutan debe. Rameta akan pariban. Ihamuna yana koku. Tunggu masalah rohat tadi bawah satu John. Alam ngamar dalam beringgan ulaonon. Yan kalau sama nama dokon mangudam hami lama mangudam mamuse kedua kali ya? Jadi sudah nok kutuho angja nung di haholongi hobe parumaikon lam haholongi ma tujulan nyari biar mau merhula-hula alana di bekas 1 tahun hula-hula dari sini do lapatan si sekolah yamu mak dia mana udengkan na lagu atau muna inkili di ngulu muna sok-soni mau parumeku madia holongi hobe paribamon ya on hutan hula-hula tadon ikun lagabi boy maho pahoton keluarga ni takpu bolod dah unang pailah kuanggit parumay asa gabi boy marsanga akka hula-hulat dari sudiso dakkolod hula-hulat ta sian parumay per sude hula-hulat terni hutan unang pailah ko tu situ morang ya ikun gabi panutam maho homa mangarap pun sudah dia kahangim marsugut di rumah tangga. Jala ikon lagay guru sonang rohani naboruman. Masih matuami. Dua hari masorhok mutusi. Masorhok tiat masorhok musi. Jadi ikon guru sonang rohani sematuami. Unang marmemyak ko ikon lagay boy maho palas rohani sematuami. Dohok gabi buho panuta di keluarga tak pugulun. Jadi, ano mo kita nakadukata? Terakhir kami, dos maruhamuna tujulan niya ron, sada maruhamuna, mangulaw na kaulaw muna, asabuhi gabi, tinggan, inorhon niya kaulaw tadi bagasat tikyon. Di nang ginalaw muna, pasu-pasu, siat tuhani, jakok kamu may di rumah tangga muna ima saudaraku mau lihat tema di raja nami manang sumbaduak hula-hula ku sudah semua orang eso nauro sian boru muna lasong nima mau lihat kurang ma di hula-hula jadi song nima di anak niba doho parumeku nga anakku jadi parumeku mse au doho ho au ka siya no penga au, siya nau penga ho. Jadi mulai tim Tuhan ni.
lalak mersere-sere di pasada Tuhani polong doh aka naul naringgan jadi sororo hami emang udam doh ang boro manggi sima tuam polan hatak kuna masa foto mengaringkas oh ido jadi aiso sudi aka paribammu edam ibotom song si putri pengen sonan non adong don sepudan ibotom pabuah itom si putri para jadi mulai atem Tuhani sayang gia ma tangi ma perdegingot nang pertodio di sudi kah hata pasu-pasu na pinasah nya kahula-ulat ta sayang gia metong di pasah Tuhani damangda asa honok kuma asa makuling ma tagading hawana mabalu-baluna hato mahopa do parumeku mengabi-ngabi anak matong buah baju muna di sialani dia kasih buron namen no iholana adui na beting batuhan ido na pasahaton go ni pasu-pasu do akaruh na uladinggan di anak kudo iparumek kudenang da para mau lihat mularong do pe hataun tataban tabahita na mularong laut bodo auto son bodo nah dari ho tadda do nah jadi bagasani jadi sadahata maham besok ni mat minang date tungsong ni malinang da alana cocok hai pacupang dia ranyat jadi bolo sifat ni margas tumorang ngom solo boto sekko senam alani parjolo ho marinakon margas tumorang musi bodo baki ho margas boris tumorang jadi boto ho sifat ni boris tumorang ate kurang iya lo jadi songoni mahatanan biasa ada dopen menambah to hata sisa data man dalam Pangidong musik muna. Jadi amang permusik nami. Alam masa biar kahatan nami lading gani tu anak kon nami baik kamu mah musik si Boruto ba.
sepiring manggisku. Begini pokok aku senembas tanggap kalaku terbelas mandu, oh piring manggisku. Terbang sempurna ukurku mandu, bagi lembelin kuraku busuku. Jalan aku biar lurikan kata surat-suratku, oh piring manggisku. Oh tulang lihat dia borumi, oh si mamaki sebirong kaloti, birong kalot, birong kalot, oh birong kalot, birong peho itu alay manis do, manis peho itu alay sesi do, sesi peho itu sesi konsumsi. Oke. Oke, hudu. Tebu haumat tua, kebakui. Oke. Duhai pinakin gurang hula-hula nami, kebetulan todi mamarsikongkoman, bolonaro inarohan nami, aka hula-hula nak kena kahula parsiat nang adong naro, todi mamarsikongkoman. Jadi narohan nami tasoni matulang. Tapi amul rojo so. Kita tulang nama Ramaranggi, lasa kaligus, donga tubuh nami nadison boru bere. Las mangihu maro tulang nami. Tulang nami manulang, roba hamu ka tulang. Rojo ni hamuna pergelengon nami. Dihita tarap hula-hulan sa pergelengok kita marga situ morangon. Asa mangara dihita ison asa tadok ko katata. Dihita paparan yo puta si raja ne pos-pos. Anak boru nang ibabere. Terlumoy mo di si raja lupa batu. Boru bere ibabere. Asa roh ita uson. Ya, hato kata hatap bahan basa tabi dihita na maramaranggi sa pergelengok kita to marga situ morangon. Dihita bona tulang sinaga. Tugeleng tamargas tumorangon. Dihita bona tulang sinaga sa isom mahitate. Isom maparmasuk ta. Ijo-jo ni geleng ta masuk mahita dison. Akamang boru asok kami bona tulang muna marga sinaga. Ita baydongan sisa de perdalan. Tugeleng Molo hubereng do, mauliati ma do honok ku barjolo jo tu oitokku. Sehat do hubereng, lasro aku. Molo au mat do, ya kim maho itu. Lamu sehat na nama hora itu dah, porsia maho yau. Dang au ni ade bata, ale molo hubereng do, sanksi daw na reha yau. Muhado na itoki inarohakku do. Ala hurok pusong ni holong ni rohakku da itu dah. Jadi holanon, lasro hakku, ya kidau ikut tong do jolo pature omu itu aka berekon poso warm itu dah. Jala asa tekas tung au gajang do makatai. Sonari itu asa botoho tekas. Au do pe itu adat. Nah di tulang tak. Jadi di somma, di son anggim, di son hula-hulam, di son aka tulangmu. Tulangmu, sonari bahasa tekas tu bawa, tulang tak. Nah, jadi tekas tu bawaku, dang nasi potohonian alai patekas sodau toda, ima holong ni rohai. Jadi ima josi dohonok kuda itu dah, parohau mai toda, sude kuramo tidur sudi. Nang piawan nak selesai dah, siap. Ima molo au itu, dang boy lilu hita, pos roham. Sada pe mamisar do mataniar. Ima, molo songo pikiraku. Di songo ni majori toda, as tekas di botoho. Jela ima, bere hasian. La dibaga sa tikion. Rohami, ima pesta pamaswamuna di bagasation. Molo au bere, alay gajak katakon, lulululu durohaku. Songo dia do nain, aka bere ki, inarohaku do si pata.
HP molo siya rohakku niyan. Molo tung muru peau. Alay unang manian gabe mga tak pasu-pasu inarohakku do. Molo tangis peau di sod di bagas sa katikyon, mado hatakku. Sana sayang kia do akasada bota pasu-pasu rohakku niyan. Torok mari saya mau libinian akaburukon. Akan na mga ratto asada bota pasarian na idon rohakku niyan. Tangisi bere. Jadi asa takas bigiyom. Makatayaw jom silin ni. Babayenon. Situasi doon naman tuhon. Jadi unang dang namardikan na. Saru pada mo bere kubayan. Dang namardikan na bereda. Jadi yoppe. Di bagas at tikyon. Ay peroko. Dang jepe. Dang gajang bedonokku. Nganak kaning matalo pamasos. Huwag bere. Tubaga suron tuhatay. Ay molo palagi no so ano no rayon napalaga Jakarta. Parohahom may hata nata ni paditay nakaning doho akahula-hulay. Parohahom may molo sudi paroko dak tolap po. Sa to nga pi molo dapo muy ngayang gabi jolma na bagak. Sa to ga alay ima pesakku. Parohahom may day bereda jauh sela situturo hakku ba amuli si isera te guarmu. Sini na mauliate malatuan alay dinik ko do songoni HP. Au pitagam do hakku buhado nain aka dibo kami do tutu parhitian ni pasu-pasu. Ima parhitian do tumatta de bata. Mono tung songoni pen non na patru pahami na tarbo kami ke tulangmu. Las marohan ibadahmu do dimda. Jadi kukira jolo sa pasanawa sa padalakan. Jadi semuanya pas sama rekonku. Tuban lak maho itu tuban boru. Tuban anak maho tujulonon itu tua boru donga muna sarima tua. Pirma poki bahur persaloman. Pirma tutu partodo ni boru bereku jomok mani hau pangomongan. Sahat di soluma asa tu pertean. Nunga sahat di kamu wadak nagok. Sahat ma tujulo segabian. Songonima jo hata sianau tulang butima. Las itu tuh aku deh, kuberko saya. Mau lawe deh di bertupulo ni sanksi itu tuh udah mereka. Ala bahasa ada sudah Tuhan mengatur mulut deh. Saya pengen cari metu sama hodai deh. Mangi hututon nyon ibe berko sudi. Songonima saknya takku deh. Di berku setapu bolon. Doh berku si Lina, kita cuma mana haji do bere. Malah bereng do setapu bolon. Na burju don jale berede. Maloho mabuat rohani eda si matuam. Molo ye don hubering jol mana basar. Pardongan berede. Jadi sotung di pela ho hami dina. Kurani hami jol mana met. Hope tapu bolon. Maloho bere mga jubur berekon. Dang gajang do biso pengalaman. Kung malo mahu mga juda ito. Jeho pelina manang na hapi doktor staf ko. Sotong mga alo humulot na rin gadina. Ay molo tapatoru rohot tanggo dang. Dapat tariji kido. Unang marohado. Denang da. Songoni masahat ni hatakku diho berekku. Do si tapu bolon. Denang da. Malaki mo. Lumubi manang dihamun ang giduli nami. Mula tadi kami Tuhan muna dilakang partikya Tuhami hanggi muna na tinggal di sitano si Malabukan. Ang giat matuakari na mangihot di taba di bata di hita kelas ni Roha. Lumuwi ma nang dihasa daon po parino pungta na gabi. Imahata namin Tuhan muna ang giduli namin. Songsuni ma nang dihamuna bere namin. Diso takas di damuna rorohami tulang muna na dong di tanah perbuluan satu desa harap itu. Maka lason diari pamas-masom mo di bagas satikyan. Nung ngawja behobere, nagabesa na ina di tonga-tonga ni rumah tangga. Tangyang namin tamata de bata, lumoy mang na di hobere bawa. Ikuboy mo ho ito, nagabesa na ina soribada di tonga-tonga ni keluarga. Jadi bahasa tikerodo hami, sa luhut na katulang mo. Maka lason diari pamas-masom mo. Manang nasa ko dia panumbere.
Dalam nitangyang nami, perhatian nami do. Pasatan ulis toro orang utama tuhamuna. Perhatian do hamya katulang po. Napasatan mata di bataro. Unang manilay na bereng-bere. Ang giat malas ni rohan nami. Berengom di bahasa tikion. Di ari pamasa-masumon. Las maruhan ibadahmu. Las maruhan kadim. Dalam majakum ma. Nang patol diammu. Jadi bahasa tikion pebere. Pasatan namin non. Ulis toro rapon. Molo nilai ni oboro dinilai. Alay. Molo di alas ni rohan nami. Dang nilai ho ito. Ang giat makor paso-pasoy ditong atongan ni keluarga muna. Dohono nami songunod na matua asa balik tang mabagabi na tinabot-abuat. Tujulan naryon. Are muna magabi. Diratakas mahamu masih pololuan. Asa hujur manapagod ito pinitopian. Pinitan ulot tadi bagasan sa daryon. Manang natu dia pihahu mangalaka. Sa itu si madapotan parsaulian. Asa sahat masulu sahat matubotian. Leleng mahita mangulu. Jala sa rumah mangapu hagabion. So ngani mahatas yang kami tulang mo pasatay tuha mo na tulang nami. Opung ay tulang si Madwando malulang. Tulang no tulang mo malulang do. Kita masuk buruhon opung na mahampe. Mula tema di bagas John alay latuat yamuna kita lakni roha. Talibuy ma di hamuna dengan tebaru angga mai parwakamu. Apapura sa nakanya do podon bariti na posona. Adong ido ora. Tang jadi hamusira anggodak mirangnya batiak. Tasitong nama lo huri ngrimangu paida di dabola hamian bagudak ku mergek. Tolu bulan dabi kurbar batang dana tak kapature ya. Hola dok na hola menang na. Isuk parana menang ngando. Isuk perboru menang naro. Bati kos do hape lako naro. Abe mo lorai tan tarsura. Patu toro hamu maro hamu na ibeka dami mahamu. Toni manyal belajar hamu nate. Hamu na berkeluarga. Asa ulung gabi murah-murah sih gak. Mulai ro persadikit dia hamu na ulung sa tutuan juga. Tutu sahali hamu mamardami. Anu ngambar si botuak kamu na sa dilingon. Basa pola isakan. Basa pola kukuso. Gabi siga do bola yaktu. Si seren pati nai do hono nami. Marsjatar mahamuna. Porongis. Tukut ido neno. Jadi persyatar porong sate. Molo porongis taberi hasadaon. Tukut dia pewurak nudanu. Rapa asida sudi menunggu jual bolna. Songoni mahamuna. Eko saudura mamu tulor tularuan. Ulang arong marsisak saingan. Jelas rohan nami. Hamyak kapung. Asang jak ma. Berta gay berta horse bigon nami udah nami kabar muna molate tonon nami ma akan nambah dua semenang mona asa tiba lala menat boru libera dua anak mau tua boru dongamu me sarumat gua jadi naroa mau larung nama baik kita kan itu daulat karo mana kalah Halo nami lahor pa sahaton parita di paso-paso mahami itu beren namion bay ma godang natabus torturan nami jalan atau buah bigor, badawang ma. Pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehoda baby, say ape hota api Tuhan, leho tuogo
Pertibion bana Tuhan habarang tilas tiroha Duna marsaki duna dangoli gabe pangabuli Pasu-pasu hami ya Tuhan sayu sehoda bewi Say ape hotang api Tuhan leho tua gogobi Di pertibion bana Tuhan monang mana loho dosa Di ben gogobi talu musui si bolis pangagori Jam langkahku diatur oleh Tuhan Dan tangan kasih-Nya membimbingku Di tengah gelombang dunia menakutkan Hatiku tetap tenang teguh Jam langkahku ku dan Tuhan yang bimbing Tempat diriku di antaranya Jika sekali nanti aku tiba Di rumah Bapa surga yang Bapa Di perjalanan Yesus di jolokku Holong di tanganmi mano buang Dan di ngolukku ada sobaoku Tung sorang berdalam rapokong Umotoro kagas pada uangku Iring-iring adalah kaki Sahat rodi ujung di hardaladangku Bogu mau jonok tulang bumi Si padalilu aporseaoku Mililianaki pertibion Alai duo hutanam o Tuhanku Margogono audi golukon horas Dari 10 sana hosi majudung. Hataina majuaro na mandoko da sudah pulungnya na sokoteo balia. Da sudah sobaw dia katulangi. Pembayaran nami na susadia. Bola tangan nami marsopa piano na habis ulang. Hurang labis ni tangan nami. Marbawa haweno mahmoreja nami. Pos roh nami marhita tagi ang mutujuan ni ron. Dabo na ilulan ni tangan nami. Dabo ni ilulan nami jupang na sinalahan nami. Jadi marhitima. Parmusik nami. Takas jo hami marsopa sujud ni raja ijo. Bamajo. Musi na ho partusi. Nabaga kibay. Gabi Namar sopai. Sobahita tulang, sobahita. Sudah.
ora sabu abang, ora sabu idang, ora sida sudah, nabu muriso, sahat-sahat di solu, sahat batu bakteak, lelek kita mengolu, sahat tu parmorasa, sahat tu pangkabelari, sahat-sahat di solu, sahat batu bakteak, lelek kita mengolu, sahat tu parmorasa, sahat tu pangkabelari. Gabi telah horas, song ni madi hamunan nama nami. Ala nuk sikop pa masih lupa lopat nomor udah lah baru. Tinahumon tio minatu panguhatan. Badabang si tio las pada butuhan hatan. Kita mengolu, saya sahat tukar horas sadar, horas matutu, horas. Nakaswera akang. Dan kita tahu bihanami, persilalah hiduhanami si matua ni pakar melita. Oke, ya. Ungat elai. Ha? Jadi rodo hami sesilalah elai. Songo dia pe rakis ni dalale potom silalahi. Dan pe ro ito nami dohot le nami. Manggongo mima tutini na buru songo di dohot tutinami dah. Aka halangan nauli deh. Jitung pe tolu hami utusan sia simatuani pakar melita las maruhamuna. Songo ni masih kami hata pangulis si tanggang malate. Sialahon dunginong marumamuk ke rumah tangga iba berenami do berenami teh. Di bagasa parti kenor rohami jongjong dison hula-hula muna marga lubab batu sekalian mado tulang nami tu marga sinaga teh. Jadi songo ni maulate mah dihamuna salihuna. Nunga di jalo hamuna ki pasu-pasu pardongas tari peo siap bagas doron itu hatam marhite na posona. Bolo tami yang namit tong tu hamuna salihuna di bagasa parti kenor. Terlumoi mah di pengantin na dua teh. Idokon nama tua asa tubuh masih koring di duluk di purba tua. Tubuh anak matong beberekku dengan muna matong isar matua. Di bagasa parti kenor di hamuna rajanya mang boru nami. Salihuna mah di hamuna peparan yang mang boru nami ima apung martoate. Kuberek kami do tapak na tajom na remnita hidu guguna. Kuberek kami sarado hamuna dina mangadupun ulau niak kahanggi muna. Alani las rohan ami karajan emang boru. Dapuk mana ni dua muna. Jupang matong na jinal hamuna hanok kujulan nyari. Nakik kubegi hami nakin hiat hata-hata niak mang boru nami protokolate. Yak hamuna kabere nami na sumarhada botoha. Marhasahotan dope. Tamyang nami matong itu amata di bata. Hanok kujulan nyari. Asal nasumar rokap dabotar rokap mahanok kujulan nyari. Ima tamyang nami itu ada bata. Jadi di bagasa perhitiano dinang manggalar ada iba berenami ete. Roham yak karajani hula-hulam di son. Mabuan ulos si torok rabu. Anggia matam yang name tuk tuara huari akan namang iton. Torok maka pino parmuna atau hujulan dari time yang name ete. Atong dohonon nami macondok di nama tua. Asal jajur ina mula-mula jajur mamula topa mula di rumah isuk dalam mula di rumah gorga. Tubuh matong dihamu anak nabi suk. Doh boru nagabe dapatas barroha. Emma toto. Jadi maulate mah dihamu rajang abang boru sahu padua haliha kami. Asa tapak nain data zom narim di taido guguna. Kuberek kami do di sadara rohamuna ima penoparnya kana boru nami. Tam yang nami matok tu amat bata. Asa sisara tahi jara sisara uduam mahamuna hanok kujulan dari. Ima tutu saha nadi bagasa partikenon. Atong saha ina solu saha tubotian di tegaras toho di rodang bulan. Nunga saha de bibek kamuna iya kaulo muna tarlumo bebere nami situ pulate. Asaha be ulau muna tapu bolon, ulau muna tu ulau muna marga situ orang sahab mahita liling gabian jala sahab manang tu parhorasan. Songani mahata siak kami ulau muna marga batu pasatai mah dihamuna tulang nami marga sinaga. Jadi melihat mak yamang baru nami marga situ orang ate. Atau siko naking ibain apara namion hatak ka dauli dari enggan utapori hami mak. Salu na dihamu kamang baru nami marga situ orang. Icok kami jong do hami bona tulang. Ituri-turian ni damang dopung tu damang tu hami. Ay sugari anak kamu siaha dohamu itongani keluarga nami. Alay marikotnya dato nate. Boru mahamu torok dohamu saduh naka amang boru nami ate.
Isodo hami akka tulang muna, akka opung muna, batu duholas ni rohai, merbuah-buah hamu, hubona tulang muna, marhasohotan ibebere nami i. Lasdo rohanami, ibuah-buah muna, isodo hami sude, ima bona tulang muna, ropa saton, yakka parhitian di pasu-pasu, tu ibebere namion. Ubereng, jong-jong dohamu isor sude, idok neking, gudang dupiakan orang sikop akalas ni roha. Parjuluh roko kami mapasu-pasuan. Pido-pido madung-dung matu pido-pido na jagar. Sudah dia maka amang baru nami. Saya siak kemakan nalungun. Tanyang nami bona tulak muna. Kujulan dari dapat muna ma akan na jagar. Madu. Lima hata nami itu hamu. Jadi songonima tu ibebere nami. Angko na mga lopoon kumadak kudon. Ade rodo dengan manto tu jabu. Tu au ala ijabu pas naborum. Ate alai dang patuduhon okui gabe saya rasokin lekon no si matuamon ate. Ada tu si matuamon hata honok kudu hata ada ate. Molo marsugot ihita na dua si pata surau pas dang ulon nyalakon isako amang borunim moda. Alai dang nama nuruk katulang na iyo. Auro na sinurumi majo tu si. Diho ito, diho dilay. Molo hato pinna adong niya duna. Leleng adong pinay mana. Hupikir do da matua deheng-deheng okole. Marokak doh ape ho. Anggo sesuatu itu ni kapikiranmu do. Hato do nyada putar rokap. Alikon ibebere ko do ape na ugabi. Dongan mo marsukun. Apal nung liling ipay mahole. Gonggom ma ibebere ko na gabi dongan besari ibe. Keluarga si tiruom mahole. Itong-atongan ni tapubo hula-hulay. Hamu ka raja silay sa bunga ni. Ate Leda. Molo pesaro na borumison. Tong tugas luar negeri. Kami ma anon iso nate laida posro aku. Jadi songoni ma dia kamang boro te protokol ate. Kubereng na king ya kaperhitian di pasu-pasu. Mulu hamin nomor lakasia mudami. Pasato pasu-pasu ate. Asa sahat na uli na ringgan. Mulu na kanapi hamin non hasia mumami pasat pasu-pasu ate. Siano do hamin ro pasato pasu-pasu. Tuhamu sadu nada. Idok nama tua. Tubuh lata tubuh si korung idolok ni purbatua. Tubuh nanak mahamuna dua. Tubuh boru dongat tamay sahat saur rumah tu. Madu. Asa idok nama tua lomak inna sili juang lomak sobinabuan. Molo binay las ni rohanya kana toras dok na tua-tua itang yangna tu dia pe mangalaka. Jomu dalannya kapa ngomong. Ala marga sinaga duhami tulang bona tulangon. Horbon ni marga sinaga ikon ipabara do ya saunang badua. Tangiang ni bona tulang marga sinaga. Ihuta hamu na suja di marmara. Molo mangarat to pe hamudang nang kumahua. Madu. Salo hamu ma pasu-pasu siak hula-hula muna. Adong dope siak kita hula-hula. Sudah. Sadahata mahita. Atar sono matulang. Wah. Asal basa tami perhitian di pasu-pasu. Meredupon pengantinon. Ibebere namion. Bae majo nahopar tusi. Dengan bege hamu jalan
Sabi majalah tema Raja Nami neng rumah kami marsobat dulu muna. Parmusin nami. Isakan kami marsobat dulu yang katulang ojo saburuna. Akapung buru rakam dupung dolion. Bama do musin aho wartusi.
sudah nak sakti. Molo Jesus do totong di pasako. Mago sudah na pojok dari rohami. Roma hoti bumaro Yesusi. Roma hoti bumaro Yesusi. Roma hoti bumaro Yesusi. Roma hoti bumaro Yesusi. Dang hamorao manang uri di bahayangku kalau sepatu duholonku butuhan kau tulus ni roha dohot haserepa ni roha idola lo gabe rohalku di haroromi punang pasidu abe roham romahan di butu Yesusi asa di golokon arsakni dohot hol soni roha Sonang marohami sudah nak sakti. Molo Jesus do totong di pasako. Mago sudah na pojok dari rohami. Roma hoti bumaro Yesusi. Roma hoti bumaro Yesusi. Roma hoti bumaro Yesusi. Roma hoti bumaro Yesusi. Molo masa aku berpila. Molo sokok manang hagaluda. Holang sada atas idioko. Hadari Tuhani badan nai. Hadari Tuhani badan nai. Nang hubut nang peak karobean. Manang busa dolok tutoruan. Padana si roha hadabea. Hadari Tuhani say hotdoi. Padani Tuhani say hotdoi. Molo masa akabaruk gila. Molo sokok manang hagalutan. Holang sada atas idiopo. Hadari Tuhani badan nai. Hadari Tuhani badan nai. Nang hubut kalbeang karbeang. Saya ingat barang Tuhan. Maribat ari barang pornir galbaku. Dan jadikanku berhamu. Tuhani aku nang golubi. Golubi. Molo masa aku berkila. Molo sokok barang hagaludan. Holang sada atas idiopo. Hadari Tuhani badan nai. Hadari Tuhani badan nai.
boru song ni mamu salu na asa dapo song dok nambah dua asa aik merjulak siapa tu julak na ibinay doi tu tabu nunga gudang naking kapasu-pasu siya nakahula-hula muna nyasi kopan na rupian non akatuhalakon ya pa na sida may sahat martongani sahat solu sahat matu bortian ni tigaras nunga pa sahat tami perhitian ni pasu-pasu tu amunang tu ibebere namion asa liling mahita mangulu jala horaso isi mahita menjalo atas bay mamang namalo nami kasahatan si tiyo-tiyo na Sahat di selalu saya sahat tukar horas saja Uruti ma amang bro. Jadi bro tungadong do pedi ital. Pinopor di opis sa palatu tak punabolon. Yang kidori dong sa boltok. Isom mahita maratapak alat sama tuak kahita ulaunon perhita-hita ng korah hita di raja hulata. Isok kita saluhuna. Isok oni mah anom mahuap puhami raja nami. Sudia kapadohon adeng kan napdasa muna tuhami terbuk tidak kaptorote. Raja situmorang. Gabi. Isok oni mah kukurahami mah. Rajai hula-hula nami. Tulang nami situmorang. Si Jalo titim marakop. Na paduahon tulang nami. Lubang kaol. Tulang dua. Rasa dapat dalam mahmudot. Tulang nami malau. Menghuntur rajai situmorang. Sa dapat dalam memusada rajai mabora tulang. Lubang kaol. Ponaniari lubang kaol. Satu pangolian na hamarangki. Doho pangolian na poso. Inarohan nami raja nami. Sa dapat dalam mahmu. Ito pahopuni. Pinopar na mulubuin niya. Chong na si Desos saluhut na. Pinopar ni amang borukku. Na borukku. Oda. Jadi au las durwaku. Puasa. Udukon las. Las rohaku isok kamu. Ido. Las rohaku igorahon na bangon. Isod kamu sudi. Pinopar ni amang borukku. Badua humaon. Ulaw non. Ulaw na sarupa, na huwadobi, na pas di huta, dung di huta ona. Na tuari sadaro pe, amanipandi, like kusitagam, pangulihon anak. Ngono tung pesewo to hamu. Om madalanda, hupabuwa. Pangulihon anak like ku, si Malaw. Tolu do hamu, na boruku. Amang boru pusahat. Amang boru halak syaritonang ilarias baru si Malaw. Tolu mahamu amang boru na. Ido nang si pasahatok kutuho ito diulaut ta di bagasa sadarion las marwakta. Au pelas roakku kujupangi berekon. Aliat sugari usukku berekot dan kita dahalakon. Yakit dua audisi. Ati hobe bere namang uli dan kita dahua tulang. Abi nganggo tadi birdi tulang. Tangi terdaho. Ima. Jadi alelas durhaku. Oleh ate mah dituhatta. Diulaumu sadariot ipasu-pasu Tuhan. Ngatung godang anggos hata nadingkan hata naulina pinasahat ni saluhut. Luluan natorok akka hula-hula tulang sudi. Pasahaton hata nauli hata nadingkan. Bolo so menau si dohonokku tuhamu bere. Ihutom mah sudia kahata nauli. Ahana pinasaha ni padi tanakingan ditiki majalo pasu-pasu hamu ihutom may doho dinggan. Adong do nakingan sada ama huingot nakingan tulang raja gugu madokon. Mulu neng berbeda hamu dulu martangiak kamuin na nakik. Sehu patangi utangi-tangi. Men. Raja gugu dah. Itu. Raja gugu. Huingot do. Mulu neng berbeda hamu dulu martangiak kamu. Jadi ido si dohonok kutong. Ari tamai. Jadi ima si dohonok kutuho bere tuho boru. Bapamu doa. Dah, inang dah, boleh ate mah. Jadi songon inang tuhamu selalu na. Pinopar ni amang boruku. Terlumuwi matuho itu. Si dohonok kutuho itokku di luluan na torobon molotumpe gabe solok turuhan moloau ubik kiri
Matua huhaduani tokku Roma aka lain bereni bon pasahaton na mutar tiar nang tadanang matua ho lilu. Dangi mo to halakoni dia jabuku. Dangi mo to jabuni nyon ima lama pa hola pa hope naung naung malas bulung-bulung manang na mahuin na haruhanin na molodang roy lakot kaberekot dangi mo to dia jabunami dangi mo to dia terus do behami mangulu do benyano ma aleko kami do terus na mangihutot manutubi adat nyoma na subuhi be o marodu sadario. Jadi nah huduk di situ unang palowas salako dangi boto halako nak kaberekon ni dia jabunami pirongla ini si jabunya kang jabuku jabunya nyo tulang na serene tulu hawin waeng isu bundo tuluca palowas salaki dito dah ima si ronokku jadi tung songod dia be ulus si pasaton nami tu kamu berekku las marohani badan las marohani tutim unang berek kamu siya gajang na unang siya torok ni rabbuna alay parhiti ya doon tangi yang tutu hatta marhiti ulus na binasahat namin nun gajang maumurmu si torok pinopar mahamu ima siya ta si dohonok kutuha dabereda tuhamu nang saluhuna akalekku be ibotokku hatakku natu ibotokon songonido nang hatakku tuhamu saluhuna unang palwasamu dan kita dabere nami hami ima hata siak kamu hata tabang pema gahom manadenggan burjuho martuhan makana sude nunga taruli be molo burjuho martuhan dengan sendirinya datang itu semua gabi burjuho marnatoras percuma kita burju marnatoras danga dongi molo dang burju kita martuhan intinya Tuhan dengan sendirinya sama tetangga juga kita pasti baik. Mustahil orang yang baik bertetangga kalau enggak baik bertuhan. Ya kan? Kalau ini do intina. Asa pas sudah dapat pasu-pasui gabilam adong maan perbinotoanmu menada akatulahmu. Da bereda doho di inang boru situ orang ya teh. Boru tu orang biasanya itu lincah. Girang. Selama hutan daka boru situ ama teh. Jadi dengan mau inang kubereng penakti panortormu wah girang kali. Berarti join sama mertuanya inaro aku alai dong kau tadi dah inang guru hasian soni ma dohonoku saya sahat masude aka ahasinit tani rohamuna mau lihat mak dinak pulang luhut nama leku ibotokku unang join nahamu alana hami merdau junuk dohamu oh do nak pula kecang dohonokku kira-kira tulus tong aja mendok Ida. Itu saluhut na mau pinoparnya mang borukku opung sahat. Satu kata, udah ketua muda luar biasa. Kalau ini sudah aku luar biasa. Ama sudah luar biasa. Tarida dos ni rohamuna. Tarida pangajaran ni naboruki Tuhan saluhutna. Dangi tarida hok kamu adong. Nasolok di bagasar rohamuna masing-masing. Minardo himuna mangulaw sadario. Dang ditari dahok kamu sogo di rohamuna. Diamu pinoparni naboruki. Idolas ni rohaku. Terlumawi songoko dito. Tibudo tinggal lolay na hinan. Lomos do songor rohanami terlumi mana kinadok niya ang giboro. Buharo benon yon marahon ni do alay. Basaro Tuhan. Sir do sudi sikop do saluhuna. Molate ma tutu hatta. Dan piga sama sirat situ dah gimana dan piga sama ko dapot sinakat ni roham burju salhune idam angkim salhutna do akabireni salhutna atau mertanya ko Tuhan itu dah asal kita baik apa sepatuna do salmu wima de hamu akabino perni yang buruki sadar rohamuna tori namang itu dia mangburku nama tua tong do anak kukus nami do tong bisa dikicang mangburku nama tua opung syariati saya mertua dah nguruda asal dong tong perguruan percajaran yaka pino promo saluhuna atau songonima dohonon nami mak song kata sama si dohonon nami balitang mapagami tumudal hastaduan arimuna mabire gabe asal ma Allah mersi olo ima tutu gabe makaraja nami ima atau pasat adong si dohonon muna atau dapat toma dapat ay malo hata tu bere na nakinge pasahat be atong neng pasatulos mahami de sinyon dahil kata orang malo tungpe sono nak dia ke ulus na pasal nami
pasu-pasu di Tuhan ini mah kalau muna pertongan di bangsa. Oh, Tong promosi nami. Dan pasatu lu semami itu bere nami di sinyon, baik ma gudang nana hop martusi. Bagas tuh. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajahmu kemuliaan Raja. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajahmu kemuliaan Raja. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Isodo hula-hulata margal pangkaul pada tulang punan yari. Asa warhat di dalam pada sida. Mangada di hita. Amang parmusud nami. Warhat mahan mano para jailu pangkaul. Sekaligus pada tulang do punan yari. Bain godang dah partusi. Bolo mertumbah hoi to di tongani alaman. Boan masa lendang asarekan mager-magerbang. Bolo masih hoi ngot mau di perjalanan. Asa di boto hoi to olah tuho doang angan. Asa di boto hoi to olah tuho doang angan. Bolo bersama korang buat tiang di sopo. Sengan segado ikito buruk na tua-tua. Unang diri puho na lupa na mariboto. Daw man sesoni ito kui kodo beho. Daw man sesoni ito malungo doa tuho. Unang semaksa ko nirsak di daangan-angan. Unang setang soito ala-ala pikiran. Hodo ala rahasian hola kodo di pikiran. Pos maroham itu da pos maroham kui ngodo beho. Pos maroham itu da pos maroham malungo doa tuho. Bolo bersama korang buat tiang lesopo. Segan segadoi itu buruk na tua-tua. Unang diri puho na lupa na mariboto. Daw man sesongoni itu kui ngodo beho. Daw man sesongoni itu malungo doa tuho. Unang sebangsa ko diarsak di daangan-angan. Unang setang soito ala-ala pikiran. Hodo ala rahasia ala kodo di pikiran. Pos maroham itu da pos maroham kudo angan horas. Iso mani madi hamar Pada umat di YouTube. Baik namang. Sahan disalu sai sahan ma tukar horas saja. Horas ma horas ma horas ma tutu. Horas Tulang nami si tumorang. Sada perdalam mahamu raja nami doh tulang nami balau. Sok sondo akapariban nami.
Marakuk may boru nami. Dison rodo hami hula-hula muna manang pe. Takka sa tulang ni bere nami ima ay anak ko muna. Di hami paparinapungin na maranggi. Sekaligus dohot boru bere ibebere. Suang-sungo ni raja ni hula-hula nami malau. Di sa luhut na matahiyak ka hula-hula nami. Gabi. Molo petong sungonod di parjongtong nami di partikyanon. Balas marohan di daging. Las marohan di partutyo muna. Di natorok sopi kahami. Alay molo di akatamiangi. Guk jala torok dosian hami. Akka hula-hula muna. Manang petulang ni bere nami. Najumulo ito. Dung sahat guk kamu. Pur baritam. Di hami akkay botom. Akkay dam tumaselas rohan nami. Bah. Ngataba sangat ni iboto namin Dang tada nahula ni mana. Napagodang-godak ko. Dia kabere doho ibebere nami. Boy tuntas. Sakpe sikop. Marsahotat marhasotat sudi. Dia kabere doho ibebere nami. Terlumobi lam takas malas ni rohan nami. Apalapas. Buru nami Ito doho. Ito do berekon. Nagabi. Si pangurubi ho, ito manukul-nukuli ho, manugunugu ho, sugot di haduam mo. Sayang giyak ma, tutu, si sadaroha ma, bere nami hon, do borokon. Sayang giyak ma ito, nabok mo masongon, hatani na matua tu, hatani na matua. Asador haduk ka ma ito, patugu-tugu logbu, telupasa ma, patugu-tugu horbu. Ikon yang daging mo, neng neko sa rumah tua, patugu-tugu tahopu. Sahat motong tu namar nini, sahat tu namar nono. Matutu. Samu tubuh ni iton, hampir boy dope budokon, arung do paropa muna lokok di tanggurukon. Jadi dong mangoli ho marumah tangga bere, soy na manas derohak. Asugari, boy terbainau, rap nik ko mga lepas baso do, songi do benokko. Aleho lang marat kita tamiyang do bere. Sayang dia marumah tangga na ding jakko doho, boru namyo. Nga dito doho, nga dito doho, sa dokpos rohakku. Ikon gabe sa sadodo si haholongom mo, di dalan ni ngulum si panjang hidup mo. Asa tabba umur ni itokon o makmon, tabba doho sangap na, tarida gor nami tulang mo, na burju marbere na bere na. Olo tulang. Nyan, oma si matuam si tumorang. Tulang mo si tumorang. Jadi justru si ala huboto doho na burju sa lelengon, sotung macam-macam po di persari peombo. Cukup satu macam, unang sampai murung akka tulang. Mata dosa don na bereda. Jadi gue mas maho berekku mertamiyang buan songo burjum di haposo ommi, tabay ma burjumi makaholongi buru namion, asa tarida ho sogot, di tonga-tonga ni keluarga tapubolon, di tonga-tonga ni huta, di tonga-tonga na hay markas tumorang, tarlumobi ma di tonga-tonga ni Tuhani. Atong bere, ano di basa tami aka ulos si torok rabu. Sayang giap mamangulusi daging mudoh to di mu bere. Sehat-sehat mau di nama buka perdonga sari peomu di nama buka. Sampai tu nasa rumah tua bere. Unang bereng gajang ni ulosi. Unang bereng tipis na. Unang bereng hafal na. Alai hata padohan pasu-pasu doh tamiang namima si bereng omu. Udah bere? Oh lo raja nami. Atong sa tubuh mahariara di tunga-tunga ni huta. Pinitan ni ulam mo sa dari bere na belgawon sa tubuhan anak mo bere tua boru dongam mo may sa rumah tua. Matutu. Asa pinat ko kujur ma di dulun tapian. Manang tu dia be marso tole bere do boru mangaludilan ni ngolu akapadyo mo tan labak kemo dalang gulung di sima ho dapat persaulian. Matutu. Asa emesi tabatua maparlingkuman ni si borok. Di batado si liwat tua. Manang di dia pihamuna dua. Saya totong matuan ta na mga rorot. Sungoni mahata siya tao. Katay si tabat. Matulang pasti supaya lebih mudah dicerna. Secara khusus tuh naporete. Tui nang sod tong idam. Gimana batuduk kami sadabur. Salut saya sebagai laki-laki. Kalian sudah janda-janda bisa menyelesaikan dengan baik untuk tanggung jawab kepada anak. Luar biasa. Amin. Amin. Oke.
Yang kedua, secara khusus tuberku, Leku Suri Ciantoon adalah seorang tukang aro teole. Abi kay paring ko jabuni hala. Anggoon paring ganom muma jabung rumah tangga. Ini yang paling berat. Sudah nak keingan nama kaulingo ini adalah sumber masalah dan sumber berkat. Bahada benomu menyaringo. Ini benar pun tidak ada pondasi selain kasih. Dan adong pondasi ni rumah tangga isi solong. Jurusan natar surati, iba jong jabu, di atas ni pasir, doh di atasnya batu mama. Itu lek. Alanya, enggak postur aku tuh lek. Abiga proyek nang taulale, yakin semua tuntas dengan baik. Aliang go proyek na berdole, dan target sebulan non, dan 1 tahun. Rumah yang sudah kau bangun berapa banyak? Mungkin saudara yang bertingkat lekan. Ini rumah tanggamu ini tidak ada waktu sampai selama-lamanya. Di dunia ini yang ada hidup adalah rumah tangga yang abadi. Selain itu tidak ada. Pacaran tidak ada yang abadi. Saya sengaja ya buat ibu inang mudaku sama Pak Pendeta supaya lebih detail itu. Itulah kuncinya. Dan bergogolai batu pahoni iya somardong atuhani. Amang baru secara porsial. Makanya saya selalu tadi. Inang mudakku, opung ni si Maria, seorang janda, Nepurko seorang janda, bisa menyelesaikan semua. Dari mana itu? Dari berkat Tuhan. Bukan karena banyak uangnya. Ya lu ngutuk ko di Nepurko kan, paso-paso sudah kayak gitu. Alanya uben nabarane mo dosong man. Ijuluk kudo oleh konon, bodak kudo ajarak kudo. Do lapatan na nabi narengmi, ima gabi kuda Tuhan. Jadi yang gaulus do ngai patakas nak induk tulang ede. Nasarong si benon nami do apet jaga rulamon dari dok baru. Ada tinggal mapas Indonesia naman anak kan pasak nai. Jadi benar dok ede. Anda mau ke Medan pastikan lewat beras daging. Rumah tangga ada saling pengertian, di situ ada Tuhan memberkati. Amin. Coba sebatak kemak. Coba lak coba si guru di purba tua. Belum ngayo kamu katang yang nami, pos maroham, yang saya leleng, Pak. Pasal tuan ini mana mau pos pasu, dua anak mamu, dua guru, dongan mu namai sarumah tua. Adong depe mana bay, orang kacang depe, tambah sama, oke. Jadi, kemana? Kesenyumkan tidak kan? Odo, ay, tak badi. Oke, alian emang pade. Yang depe tulang malau. Oh, Amin. Perlu mobi matuho bere kuno deh bebere no bebere rodo ham alai holi no desidono kuda tung torok sopiga behami ro ala sommaida Olo tulang gabi las dorohan nang dohonon nami tu nama rumah tangga mulai ate tu hudok tutuan isi huboto beritam nang hot ripema. Jadi tang yang ni tuani, tang yang nami tu ibeber tu paupun ami mo. Saat do di pasak tuani, huruf tikipas songon rok nilai nakindo, nungatun kurang di gereja ho ulaun le, peapu. Senggia ma, gatak pun senggia ma di patupaho. Inganan nyupung tahun, saya tanggia maju paho manan sinakapamu juk kemana juamu. Mulai ate itu dok tutuan isi hubo tu songoni. Jadi holi ni do sidonokku song kata niaka naparjulo akamang boru namion songoni do nang dono nami sarahata mahami disi. Late. Mulai ate tulang. Isong hari mapay masih pitar aja itu pe. gabi mo. Aka dalam muna lah pasahat to parhet jadi pasapaswi. Upagi dohan pariban nami. Dusiko patu papahangon non kaulus kolongi. Tong mawe kang bersama muna Roma hamen mana putak raja ibu pagi nami raja nami. Gabi ma amang baru. Pasaro tangkas ruang kapas pasir tangkari nang mangiw. Dang pala umang gwari dia musikna. Ngai tu si honero aki. Pada mang ma. Adong sana parede
Situ orang banyak di kala situ
kodo lulu aku pago peau kate peau rumah kodo
songoni madihamu tulang nami. Saluna do kerombongan. Adong lupa dohon nama tua yahu wege kara tulang nabasa. Gabi Dang mengguru. sudah pudu sesakok palia. Dang sudah sobau raja di tulang niba. Oh Iya, udah betul. riba. Mau tung pesi patu paun nasa sadia. Oh, Alania betul. karaja rami. Roma hai mano pahamu. Asa mangara di mahamu. Amang Mangara di parmusin mereka. nami. Lawan borak mano raja ihu nami. Tulang nami tumorang dohok malau. Pamajo sopa majahoba.
Isong ni madihamuna ka raja tulang nami. Si tumorang doh tulang nami balaw. Polo-polo, marlas ni roha matodim edaku. Nunga matutunat sikop tulang. ulaw non. Nunga piga-piga arion di bilang-bilang ni roham. Alay, basani Tuhani, tarida masa darion, nunga sikop. Jalo mapasu-pasui, auhom may saluhut na po ang may tubagas mudayda, latjang mau murmola nyon. Sonari, buanok kuma berekon, tu bagas muna, tugon nami ma. Pangiduan nami tu Tuhani, bere, nunga di jalo ho, sudi pasu-pasui. Marhite hatan itu hatan aking di bagas joro, suang songoni akan natoro. Jadi, pamasuk ma itu bagas rohamda, dengan marumah tanggam tu joloanon, sada rohamuna. Ima hasil ni akka tangiang salut na sadarion. Jadi tugun nami mahobere, boam ma akka pasu-pasui, tu bagas mungan no, lumobi di rumah tanggam da bereda, las marohani tulang saluhut na, songoni gudang nanakaning makalason, ima pesta pernikahan mon. Songoni maho tutu, marlas ni roha maho di bagas muda bereda, jadi songoni mana boyeda, buanon nami ma bereon, asa tabuam ma pasu-pasu satu bagus. Mau lihat mana tulah. Dapat ma songoni dokon ni situ dua. Turpina dur tuina lote. Napina saat di sudi. Hami akka ula-ula muna. Oh tulah. Ata nauli ata naringgan. Saya nang mamuba, saya nang mamusa. Matutulak sa di soluma sa tu bertian ti karas. Masahat be. Songon pinoparni amang bor pusahaton. Sa mamu tu panggabian nang tu parhara. Matutu. Kuberek kami nakitiki jam 7 ma dimulai hani acara tu hami. Kubereng jam sikok ma jam mual. Akka hata nauli hata naringgan nang pinasahat nami. Asa takas manyana pamuna sahak ma tutongan ini. Matutu akka tulang. Ala ni amang kuat songon naliling. Kuja. Nyut juga pamitan na. Kuburu tu morangon ay gabi songon na cemburu bareng burukan. Oke, nyoma pamitan na to mo. Kebetulan non menyeberang. Menyeberang. Berkamu akka hita berei. Kamu mau buat tulang teh. Dari sakum nai. Nggak tersatu tulang nggak. Oke dong tapi sumpah. Ikan dagudangnya di sakuko memilih nebel kenau karena keleng tapi. Oke. Nyopita-pita muna dah. Gabi. Jadi baima nata kasih gudang pangapuma musik alam menyeberang jalan nonon satu tongan di bagas. Takas bae namang. Gabi. Oke. Setia
Hita perboru, rojo sudah perboru puse. Roh hita perboru tu sudah. Orang saya kode ibe, perboru, roh hita tu soal setara juta dulu tahun. Hita perboru suho perboru. Ya songoni madi semua hita saluhuna. Baik, Pak Omar juga lagi. Pak. Omar balik ke lain. Oke. Ada.